Щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я махуэщӏым и пэ къихуэу Черкесск деж концерт ин щитащ Къэрэшей-Шэрджэсми, Къэбэрдей-Балъкъэрми, Адыгейми, Ищхъэрэ Осетиеми я цӏыхубэ артист Нэхущ Чэрим. Чэрим нэхъ гъунэгъуу зыцӏыхухэм фӏы дыдэу ящӏэр абы адыгэбзэр екӏуу зэригъэшэрыуэри, адыгагъэр нэгъэсауэ зэрихьэу дунейм зэрытетри, а псор и псалъэм фӏы дыдэу къыхощри, фи пащхьэ идолъхьэ концертым и пэ къихуэу диӏа зэпсэлъэныгъэ мыиныр. Заремэ, япэрауэ, Тхьэм уигъэпсэу уэ бжызоӏэ, нобэ мыхуэдэ гъуэтыгъуэ сызэрибгъахуэм щхьэкӏэ, сэ фӏыуэ слъагъу Къэрэшей-Шэрджэсым ис дэтхэнэ зы цӏыхуми захуэзгъазэу фӏэхъус сэлам есхыну апхуэдэ гъуэтыгъуэ къызэрызэптым щхьэкӏэ. Абы къимыдэкӏэ уэ упщӏэ иджысту сэ къызэптам теухуауэ, мы нобэ щыӏэ дунейм, мы нобэ дэ дызыхэпсэукӏым цӏыхухэм ягъэщӏэгъуэн куэд ӏей пщӏыну ар куэду гугъущ, уеблэмэ пхузэфӏэмыкӏынри зыгуэрщ. Фӏыуэ ялъэгъуауэ уэрэду сиӏэхэр, нэхъ я гум дыхьахэр. А дызэрызэрымылъагъу лъандэрэ иджыри уэрэду ттхауэ ягу ирихьыну пӏэрэ жыхуэтӏэу апхуэдэ уэрэд дахэхэри, ахэри къыздэтшащ. Ауэ абы я зэхэлъыкӏэнухэр, абы зыр зым пыту, зыр зым къикӏыу, къэфакӏуэ нэгъунэ абы дэщӏыгъуурэ ар къызэрыдгъэлъэгъуэну щӏыкӏэр, псалъэм папщӏэ, нэгъуэщӏыпӏэ дей зэрыщымытам хуэдэу, нэгъуэщӏыпӏэ дей зэрыдмыгъэлъэгъуам хуэдэу, тщӏы ди гугъэжурэ, нэхъ едгъэфӏакӏуэ ди гугъэжурэ апхуэдэурэ дощӏри, си гуапэщ ягу ирихьым икӏи сыщогугъ ягу ирихьыну. Москва щыуигъуса оркестрыр псоми яфӏэгъэщӏэгъуэнат, сытыт зиӏысыр, Чэрим? Москва щызигъуса оркестрыр ар дауикӏи Къэбэрдейми щыщтэкъым, Къэрэшейми щыщтэкъым, Адыгейми щыщтэкъым. Ар Спиваков жыхуиӏэм и оркестрым и нэхъыбэр абы хэсащ. Ар куэду цӏэрыӏуэщ Урысейм. Нтӏэ иджы абы партитурэри псори, партитурэкӏэ зэджэр тхылъымпӏэ напэм тетхауэ, макъамэхэр псори зыпкърыхауэ, щхьэж къэс яхуэттхауэ, ар мазэ бжыгъэкӏэ еуэурэ зрагъэщӏауэ, ахуэдэу си гъусащ. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, махуэ къэс сыт хуэдэ концерт ебгъэкӏуэкӏми, ауэдэхэр къыпхуеджэнукъым. Ар икӏи мылъкушхуэ и уасэщ, ар икӏи езыхьэри куэду зыхущӏэмыхьэ ахуэдэ оркестру щытщи, а зэманым абы ирихьэлӏэу ахэр зэрыдгъуэтауэ щытар, ахэр гъусэ зэрытхуэхъуауэ щытар дэркӏэ ехъулӏэныгъэу дыбжу, тфӏэфӏу, дригушхуэу, ди гуапэу ди гъусауэ щытащ. Мы иджырейм димыгъусэфынкӏэри яхэлъщ ахэр иджыри. Москва щыӏэну. Хуабжьу сфӏэгъэщӏэгъуэн абы пхъэцӏычауэ щӏалэр, а сыт зиӏысыр абы и цӏэр? Уей, пхъэцӏычауэ щӏалэр зи еплъахэм дэнэ къэна, сэ япэ дыдэ щыслъэгъуам щыгъуэ, ди жагъуэ зэрыхъунщи, Сэ цӏэкӏэ сыбэлыхькъым. Мыдей иджысту къызжепӏам занщӏэу сщыгъупщэжынщ жыхуиӏэм ещхьу. И цӏэр сэ сщӏэжкъым, ауэ мис а Африкэм къикӏа зэралъэгъуащи, здэщыщри къагурыӏуа къыщӏэкӏынщи, ар абыи къикӏауэ. Кӏуэ иджыри инджылыбзэ уэрэду щытамэ, урысыбзэ уэрэду щытамэ, адыгэбзэм и ритмыр къиубыду-щэ, ар абы зэригъэджэгум хуэдэу екӏуу ар бгъэджэгуныр сэ куэду згъэщӏэгъуауэ щыта. Куэдым и гугъу къысхуащӏ-тӏэ икӏи си гуапэщ сэри апхуэдэ щӏалэ ахъырзэман абы зэрыхэтар. Шэрджэсым сыт щыгъуи уи гуапэу укъеблагъуэ жыпӏэу псоми яжепӏэ къыщӏэкӏын Хъуэжэ и фызым ещхьу. Пэжым ухуейуэ щытмэ, иджысту уэрэ сэрэ дызыхуэмызэ щӏыкӏэ мо Къыщӏыхьэпӏэм дей сызыхуэза цӏыхухэм гуапэу къызжаӏам, яжесӏыжам теухуауэ къытезгъэзэжынщи бжесӏэнщ. Сэ япэрауэ дэ дызылъэпкъщ, дызэкъуэш, дызэшыпхъущ, сэ зыкӏи зыпыӏуздзкъым мыдрей республикэм щыщхэр. Ахэр сэ жагъуэу слъагъукъым, дауикӏ, уэри бощӏэ, ауэ сэ Къэрэшей-Шэрджэсыр зыхуэзгъадэ зыри щыӏэкъым, зыхэслъхьэ зыри щыӏэкъым. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, фэ псоми сэ сыкъэзыцӏыхухэм фощӏэ, сэ езым фхузиӏа Си щӏалэгъуэ нэхъ сынэхъыщӏэ дыдэу сыкъызэрыкӏуэ лъандэрэ фхузиӏа лъагъуныгъэр нэхъри щӏигъэбыдэжу, нэхъри нэхъ быдэу фӏыуэ фызигъэлъагъуу сэ мы Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэуа, нобэ димыгъусэж дяпэ ища Назир тхьэмыщкӏэмрэ абы и унагъуэмрэ пщӏэуэ яхуэсщӏым пщӏэ лей фхузигъэщӏу сыхъуащи, сэ Къэрэшей-Шэрджэсыр зыми хэзгъэгъуащэкъым. Лейуэ хэӏэтыкӏауэ солъагъу, лейуэ пщӏэ хузощӏ. Нобэ иджысту Шэрджэс, Къэрэшей-Шэрджэсым фи унафэщӏми апхуэдизу пщӏэ нэмыс къысхуищӏу, апхуэдизу фӏылъагъуныгъэ къысхуиӏэу, апхуэдэу икӏи къысхущытщ, икӏи къызбгъэдэтщи, Тхьэр арэзы къыхухъу жызоӏэ абыи. Тхьэм фигъэпсэу, сэ фызэрыслъагъум хуэдэу Алыхьталэм фыкъилъагъу. Тхьэм уигъэпсэу. Мыр программэу щыщытынукӏэ, мы зыри къызжиӏэж уи хъыджэбзым пщащэ цӏыкӏум уэрэд къыбдыжиӏэу ялъэгъуащ, яфӏэгъэщӏэгъуэн ярэби. Хуебгъэджэну пӏэрэ? Пэжым ухуейуэ щытмэ, мыхуэдэкӏи тӏэкӏу уэ фӏыуэ узэрыслъагъум Заремэ къэбгъэсэбэпауэ, адрейхэм езмытынкӏэрэ хъун жэуапхэр сыбогъэтыр. Сэ я нэмыс нэхъ лъагэ ухъу нэхъыжь къыдэплъхэм сэ иджысту си кӏуэцӏ къикӏа си бын сытепсэлъыхьыну къезэгъкъым, ауэ зэрыбжесӏащи, жэуапыншэу укъэзымыгъэнэн щхьэкӏэ, хэт ищӏэрэ фӏэкӏыпӏэ имыӏэу ар абы апхуэдизу дахэу къехъулӏэу слъагъуу щытым, сыт щхьэ дэзмыӏыгъынрэ, ауэ ӏэмал зэриӏэкӏэ нобэ фэ фолъагъу мы дунейм абыкӏэ ухэпсэукӏыну гугъу зэрыхъуам, гугъуу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, нэгъуэщӏ нобэ мы ӏэщӏагъэ куэду щыӏэхэм ящыщ зыгуэр къищтэм нэхъ къэсщтэнущ, уеблэмэ. Уэ автобус тетӏысхьэпӏэм уфӏыдэпщейуэ уи анэ тхьэмыщкӏэ къызжиӏэжауэ щыта, комсомол уэрэдыр сфӏыжиӏэт, жери апхуэдэу фӏыдэпщейуэ пхужиӏэу щыта. Мис апхуэдэу гуэхыпӏэ имыӏэу, хэхыпӏэ имыӏэу ар абы хуейуэ, фӏэфӏу, къехъулӏэу слъагъуу щытым, дэнэ сыкӏуэн итӏанэ? Фэри Тхьэм фигъэпсэу, куэдрэ мис мыпхуэдэ зэхыхьэ дахэкӏэ, гуфӏэгъуэкӏэ зыхуэзэн, зрихьэлӏэн псори Тхьэм дищӏ, Тхьэм фигъэпсэу. Нэхущ жери фӏэщыгъэцӏэ иритащ мы зыкъэгъэлъэгъуэныгъэм Чэрим. Хьэршым къыхэувыкӏа фӏэкӏа умыщӏэну адыгэ фащэ хужьыбзэ къызыщылыдыкӏ артистыр сыт хуэдэри вагъуэри йофэгъуэкӏ жыуигъэӏэу ӏэгуауэм театрыр зэтричу къихьащ утыкум. Уэркъ пщащэм и къафэм хэтщ Кабардинкэ къэфакӏуэ ансамблым и солистхэмрэ пшынауэ пхъэцӏычауэ бэрбэнауэ гупымрэ. Гурыӏуэгъуэщ артист цӏэрыӏуэм апхуэдэ композицэ щӏэдзапӏэ и зыкъэгъэлъэгъуэныгъэм щӏыхуищӏар. Адыгэ уэркъ пщащэм и дунейр къэзыгъэлъагъуэ фащэри и къэфэкӏэри и пщэ улъыхъуэжын хуэмейуэ нэхъусащ, атӏэ адыгэ гъащӏэм и щхьэ щӏэдзапӏэу къилъытэ лъапӏагъхэм хэт и бзылъхугъэм хуищӏ пщӏэр кърыригъэлъагъуу ар егъафӏэ пшыналъэкӏэ. Къызэрежьэрэ куэд мыщӏами, нобэ зэлъащӏысын хущӏыхьа уэрэдщ «Сызэхомыхым» жыхуиӏэри. Лъагъуныгъэр уэ уэзгъэщхьыжу махуи жэщи зэхохьэж. Уэ уэзгъэкӏуни пхуэзгъэфэщэни щызмыгъуэт гъащӏэ псом ещхьэж. Сызэхомыхым, сызэхомыщӏэм пщӏэнти нобэм догуэ ди пщэдейр. Ущӏегъуэжынщ гухэлъыр зейр. Сызэхомыхым, сызэхомыщӏэм пщӏэнти нобэм догуэ ди пщэдейр. Ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Сыпхуэзгъэфащэр къыпхуагъэфащэу зомыгъэпагэ си дуней. Сыпхуэгугъафӏэу узгъэфӏэрафӏэу зэдэтхьынт гъащӏэр дахэкӏей. Сызэхомыхым, сызэхомыщӏэм пщӏэнти нобэм догуэ ди пщэдейр. Ущӏегъуэжынщ гухэлъыр зейр. Сызэхомыхым, сызэхомыщӏэм пщӏэнти нобэм догуэ ди пщэдейр. Ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. И гъащӏэр щӏэншэ къыпфӏэщӏу ирохьэкӏыр мы дунейр. А гъащӏэ мащӏэм сэри иричэщӏу лъагъуныгъэм епэкӏэ лей. Сызэхомыхым, сызэхомыщӏэм пщӏэнти нобэм догуэ ди пщэдейр. Ущӏегъуэжынщ гухэлъыр зейр. Сызэхомыхым, сызэхомыщӏэм пщӏэнти нобэм догуэ ди пщэдейр. Ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Сызэхомыхым, сызэхомыщӏэм пщӏэнти нобэм догуэ ди пщэдейр. Ущӏегъуэжынщ гухэлъыр зейр. Сызэхомыхым, сызэхомыщӏэм пщӏэнти нобэм догуэ ди пщэдейр. Ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Ущӏегъуэжынщ си гъащӏэр зейр. Зэрыгурыӏуэгъуэщи, артист цӏэрыӏуэ щыхъукӏэ ар цӏэрыӏуэ зыщӏа уэрэдхэр иӏэщ, апхуэдэу зыпэплъахэм ящыщ куэдри я пащхьэ кърихьащ Хъурэджыӏэм. Лъагъуныгъэм и макъамэр гум зэ закъуэ къыщеуамэ, фӏощӏ дунейм и щӏэрэщӏэгъуэу гъатхэм къигъэзэж. Уи псэр гуфӏэурэ, къимыпыӏэурэ, лъэрыгъэкӏэ дахагъэм къегъэзэж. Уи псэр гуфӏэурэ, къимыпыӏэурэ, лъэрыгъэкӏэ дахагъэм къегъэзэж. Гъащӏэ гъуэгум и уэрэд зэхубошэр псэ куэд. Си гугъапӏэу псэм хэпщӏар уэращ насыпыфӏэ сызыщӏар. Уэ уи нитӏым. Сыщӏэплъэхукӏэ, акъужьи къыслъэӏэсыхукӏэ, псыежэхыу къощащэр си псэр мэпӏейтей. Сылъагъурэ, жыпӏэхункӏэ, жэнэт бзу сфӏэщӏу аркъудейщ. Сыплъагъурэ, жыпӏэхункӏэрэ, жэнэт бзу сфӏэщӏу аркъудейщ. Гъащӏэ гъуэгум и уэрэд, зэхубошэр уэ псэ куэд. Си гугъафӏэу псэм хэпщӏар, уэращ насыпыфӏэ сызыщӏар. Вагъуэ жыжьэу къысхуэплъэу, сэ си нитӏыр уэ ныпхуэплъэу, сыпсэухукӏэ есхьэкӏынущ гъащӏэу къызитар. Зэ къысхуеплъэкӏыж, уигу сыкъэгъэкӏыж, вагъуэ ижу уэ умыкӏуэдыж. Зэ къысхуеплъэкӏыж, уигу сыкъэгъэкӏыж, вагъуэ ижу уэ умыкӏуэдыж. Гъащӏэ гъуэгум и уэрэд, зэхубошэр уэ псэ куэд. Си гугъафӏэу псэм хэпщӏар, уэращ насыпыфӏэ сызыщӏар. Лъагъуныгъэм и макъамэр гум зэзакъуэ къыщеуамэ, къощӏ дунейм и щӏэрэщӏэгъуэу гъатхэм къигъэзэж. И псэр гуфӏэурэ, къимыпыӏэурэ, лъэпкъкӏэ дахагъэм къегъэзэж. И псэр гуфӏэурэ, къимыпыӏэурэ, лъэпкъкӏэ дахагъэм къегъэзэж. Гъащӏэ гъуэгум и уэрэд, зэхубошэр уэ псэ куэд. Си гугъафӏэу псэм хэпщӏар, уэращ насыпыфӏэ сызыщӏар. Гъащӏэ гъуэгум и уэрэд, зэхубошэр уэ псэ куэд. Си гугъафӏэу псэм хэпщӏар, уэращ насыпыфӏэ сызыщӏар. Тхьэм фигъэпсэу. Тӏэкӏу фысфӏэнэщхъейщ. Сыщыуэрэ? Ныщхьэбэ хуэдэ пщыхьэщхьэ дахэ куэд дыщӏэнэщхъеин щымыӏэу, дыщӏэгузэвэн щымыӏэу, дыузыншэу лъэпкъыр куэдрэ зрихьэлӏэн Тхьэм дищӏ. Концертым куэду хэтащ урысыбзэкӏэ тха уэрэдхэри, арыншэуи хъуну къыщӏэкӏынтэкъым, сыту жыпӏэмэ зэры-Кавказ щыгъэтыжауэ, Урысейми нэгъуэщӏ къэрал щыпсэухэми фӏы дыдэу ялъэгъуа артистым еплъыр адыгэм и закъуэкъым, щӏыхьэпӏи щӏэкӏыпӏи зимыӏэжу куда хъуа театрым щӏэсащ республикэм щыпсэу лъэпкъхэм къахэкӏа куэд дыдэ. Посмотри и загадай, где твоя звезда, где твоя любовь. Там, где горы спят во тьме, где воздух чистый, как слеза. Не. хэмылъу концертым щыӏуащ уэрэдыщӏэхэри, ауэ ахэм яхэухуэнауэрэ щытащ псоми фӏыуэ ялъэгъуа цӏыхубэ уэрэд хъуахэри. Унагъуэкӏэ артистыр зыцӏыхухэм фӏыуэ ящӏэр Чэрим и адэ Нэхущ Хьэчим уэрэд дахэ дыдэу жиӏэу зэрыщытар. И адэ и фэеплъу иджы езым и концертхэм гуэпх мыхъуну епха композицэ лъэщ хъуащ Хьэчим и къафэр. Абыкӏэ зэхуищӏыжащ артист цӏэрыӏуэм и концертыр. Мира и радости, счастья и добра, благоденствия и благополучия каждому из вас, всем жителям прекрасной Карачаево-Черкесской Республики. Дызэхыхьэм дакъыхэщу, къафэхэм гу къытлъатэу, адыгэ лъэпкъым ди уэрэдыр ди къафэр ди фащэм щапхъэ трахыу Тхьэм илъэсищэкӏэ дигъэпсэу. Епса! Тхьэм фигъэпсэу.